يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها. ТӀаккха дукха хӀинца аттахьиятан охьахаара, цигара хьала муха гӀаттар и дуьйцуш ду-кх вай. ХӀинца, масала, хьалхара аттахьият. Хьалхара аттахьият деш вели хьо. Иштта Ӏаш ву? ХӀинца хьалагӀоттур ву, ши куьг тӀе а тевжаш, хьалавоьдуш, Аллаху акбар олуш. Хьалакхаччале хьайн хьалавоьдуш лаьцна ши куьг ойуш. Хьалхара аттахьият деш ваьлла, кхолара ракаӀатан хьалавоьдуш, ши куьг тӀе а таӀош хьайн хьалагӀолла. Аллаху акбар. Аьлла, хьала а вахана, кхолара ракаӀат дийр ду шеша. Кхолара ракаӀат дийр ду. Фатихьат деш волу. Охьахаар кеп. Гайти вайша? Масала, охьахиъна. Иштта. Охьахиъна, аьрру куьг пӀелгаш тӀеттахана а долуш, голаш йисте охьадохкур ду. Голаш йисте хьадайтал, жим, иштта хьадайтал ду цо. Аьтту куьг, цӀаца пӀелг, цӀе йоцу пӀелг, юккъера пӀелг хьалоцур бу, хьажо пӀелг охьабуьллур бу тӀе голан тӀе. Нана пӀелг оцу хьажо пӀелгана бух тӀе буьллур бу. Иштта. Иштта буьллур бу. ТӀаккха аттахьиг доьшуш, аттахьиг доьшуш. Ашхаду ан ла илаха иллаллах. Цигахь дийца дуй. Ашхаду ан ла илаха иллаллах. Иллаллах. Цо олуш нахьа, иллаллах олуш, хьалабохуьйтур бу цо, жим чу хьовзийна, тӀе тӀех хьалаайар доцуш, хьалабеттар боцуш, меттахъхье бийр бац берг цхьаболчара дарс санна, иза макрух ду, нежелательно ду. ПӀелга хьо кхолара ракаӀате хьалагӀатталца латтор бу ахь, я шолгӀа ташаххуд доьшуш, салам даллалц латтор бу ахь. Кхин цхьа хӀума а ду. Вай даима сужуде, даим сужуде хьежар суннат ду вайна, амма и пӀелг, аттахьиг доьшуш, и пӀелг хьалаойуш, оцу пӀелга тӀе хьожур ву хьо. Оцу пӀелга тӀе хьожуш Ӏийр ву, хьалагӀатталц Ӏийр ву хьо, я салам даллалц Ӏийр ву хьо. ХӀара иштта йолу кеп ифтираш олу Ӏарбоша. Ког, аьтту ког дӀахӀоттийна бу, пӀелгаш къилбехьа бирзина бу, аьрру кога тӀе охьахиъна ву. Иза хьалхара аттахьиг доьшуш охьабуьллур бу, я имаман тӀаьхьа висина волчо иштта кепара биллар, иза дезох ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатех ду. И муьлхачу кепара билчи, иштта билчи, тӀек-тӀекӀал билчи мегаш ду, дезий ду, делахь уггар деза дерг хӀара ду. ХӀара кеп тӀаьхьарен аттахьиг доьшуш, салам далле хьалха йолу охьахаарна кеп ю иза, Ӏарбоша таваррук олу цунах, аьтту ког дӀахӀоттабо, пӀелгаш къилбехьа бош. Аьрру ког аьтту кога буххула жимма арабоккху, вари латта тӀе а дижош, цу тӀе охьахуу. И кеп массаьрга ялуш ца хуьлу, делахь шега ялуш кепара йича, я ши ког тӀетбиллина кепара охьахиъна, новкъарло ца еш кхечарна. Маршалла ду, хьоме махкахой, тахана вай рогӀера Ӏибадат аьлла йолу передача дӀахьур ю. Ткъа иштта хьаялоша ламазан кеп аьлла тема яра вай. Цу тӀехь вайна гӀо деш Илсхан-Юьртара Хьажи, Дала къайле цӀина йойла цунна, цӀарах йолчу Российский исламский университетан ислам бакъо кафедрин куьйгалхо, иштта Кадыров Ахьмад-Хьажи цӀарах Нохчийчоьнан дог аьлла маьждиган имам Эльмурзаев Дукхахьажа ву. Дукхахьажа, хьо марша войла, тахана Дела реза хуьлда хьо передачехь дакъалацарна. ТӀаккха кхул хьалхара передачехь вай и ракаӀат чекхдаллалц сужуд а муха дан деза, оцу сужудера юха хьалаваха а муха веза аьлла, и шадерг а дийцара вай, цига кхаччалц хьадаьхкина вай. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха и шозлагӀа ракаӀат оцу хьалхарчунах терра ду-кх, амма иза чекхдолчу хенахь вай шозлагӀа ракаӀат чекхдолчу, цигахь ташаххуд доьшу-кх вай, аттахьият олу цунах. ТӀаккха оцу ташаххудана охьахаар муха хила деза, нагахь иза и ламаз ши ракаӀат сов далахь. ТӀаккха и юха и ташаххуд дешначул тӀаьхьа цигара хьалавахар а муха хила деза цунна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам маршалла ду, махкахой. Ткъа вайна ма-хаъара, ламазан 13 богӀам бу-кх вай, 13 рукн. Оцу 13 рукнах иссолгӀа рукнан тӀе кхечира вай, Делан пурбанца. ИссолгӀа рукна оцу аттахьиг ташаххуданна охьахаар, итталгӀаниг и ташаххуд аттахьиг дешар, цхьайтталгӀаниг пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар. Уьш кхо рукн ю. Кхо богӀам бу уьш цхьана меттехь кхочуш хуьлуш. ХӀора ву ша-ша даьккхича, аттахьигана охьахаар цхьа рукн ю, аттахьиг дешар ши рукн ю, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар кхоалгӀа рукн ю. Цунна охьахаар, масала, и ламаз вай кхо ракаӀат долуш далахь, я диъ ракаӀат долуш далахь, ши аттахьиг долуш боху ду-кх вай иза. И хьалхара аттахьиганна охьахаар, и аттахьиг дешар суннат ду, абӀашах олу церах. И бохург ду, оцу ламазанна богӀам бац иза, делахь а и ца дича, сужуду сахӀви, вицваларна сужуд дан дезаш, чӀагӀдина суннат ду уьш. ЧӀагӀдина суннатех олу абӀаш. Иза Мехьдин дешар, хьалхара аттахьиг дешар, цунна охьахаар, цигахь салават диллар, уьш абӀашах ду. Цундела уьш ца дина аьлла, ламаз гал ца долу, делахь чӀагӀдина долу суннат дитина хир ву цигахь, и дитча вицваларна сужуд до-кх вай. Цунна хьалагӀоттучу хенахь, хьайн кхо ракаӀат деш хилча, диъ ракаӀат деш хилча, хьалхарниг суннат хилча, и тӀаьхьара долу ташаххуд эр ду-кх вай, тӀаьхьарна долу аттахьиг, я ламаза ши ракаӀат дохьа, я кхо ракаӀат долчунна тӀаьхьара аттахьиг дохьа, я диъ ракаӀат долчунна тӀаьхьара дерг, иза рукн ю. Иза оцу ламазан богӀам бу, и ца дича йиш яц. Обязательно эр ду-кх оьрсийн маттахь аьлча. Цунна дуьххьара охьахаа веза, оцу аттахьигана охьахаа веза. Охьахаар шен кеп йолуш ду. Хьо муьлххачу кепара охьахиъча, и магахь, делахь еза йолу кеп ю цунна. Шен дуьххьара и охьахуур ву тӀаьхьара долчунна, масала, тӀаьхьара долчунна и охьахуур ву, шен ши ког, шен ши гола цхьа ша барамехь юкъахь меттиг йоцуш. ХӀунда аьлча ши гола тӀетаьхна йоцуш, ши ког тӀетабахийтина боцуш, цхьа ша барамехь охьахуур ву иза, хӀунда аьлча иза юкъ барамехь долу адам охьахууш йолу и юкъаметтиг ю иза. И охьахиъча когашна хӀун дийр ду цо? Когаш бес-бесара охьабохку. Делахь уьш муьлххачу кепара бехкича, мегаш делахь, шен деза йолу кеп ю цунна. Еза йолчул езниг ю. Цундела бес-бесара шен даржанаш ду цунна. Делахь вай ма-хаъара ШафиӀи мазхӀабехь, вай мехьал чохь кхечахьа вайна юьйцуш йолу кеп оцу когийн кеп ю-кх иза. Аьтту ког таваррук олу цунах. ТӀаьхьара доьшуш долчу аттахьиг меттехь охьахууш хилча, цигахь таваррук деза ду. Таваррук бохург ду, аьтту ког дӀахӀоттабо. Аьтту ког дӀахӀоттабо, кога бугӀаленаш оцу латте таӀош. Латте тӀе таӀош, уьш къилбехьа бош, аьтту ког дӀахӀоттабо. Аьрру ког оцу аьтту ког буххула жимма арабоккху. Цул тӀаьхьа хьайн варена тӀе охьахуур ву. Хуур вац варжа а ваьржина, цхьавеш санна, варжа а ваьржина, жамаӀатехь нахана новкъарло еш хилча, и кеп йийр яц вай. ХӀунда аьлча хьайн ламаз деш валахь, я хьайн нийсса охьахаалуш валахь, иштта, цхьаверг санна ваьржина а воцуш, кхечахь новкъарлонаш еш дац иза. Ша волчу меттехь и иштта охьахаалуш валахь, охьахуур ву, и еза йолу кеп ю. Амма хьалхара и ламаз ши аттахьиг доьшуш ламаз далахь вай, кхо ракаӀат дерг я диъ ракаӀат дерг. Цигахь хьалхарчу аттахьиг доьшуш охьахаарна ифтираш дийр ду вай. Ифтираш бохург ду, аьтту ког дӀахӀоттор бу, пӀелгаш къилбехьа дирзина а долуш, латте таӀийна а долуш. Амма аьрру ког дӀа а бижина, оцу аьрру кога тӀе охьахуур ву иза. ХӀунда аьлча и башхалла хӀунда йина цигахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йина дера еш ю иза. Дуьххьара. ШолгӀа, имам ШафиӀи, Дела реза хуьлда цунна, цо цунна хьикмат билгалдоккхуш аьлла, и ламаз ши аттахьиг долуш далахь, хьалхара аттахьиг дешча хьалагӀатта везаш хуьлу иза. ХьалагӀатта и таваррук ахь дича, хьайн варена тӀе охьахууш, аьрру ког аьтту когал бухула ара а боккхуш охьахиъча, хьалагӀатта хала хир ду хьуна. ХӀунда аьлча мичча хенахь хьалагӀатта везар ву хьо деш вала ма ваьлла. Цундела хьо аьрру кога тӀе охьахиъ, аьтту ког дӀахаза, цигахь хьалагӀатта хьуна аьтта хила долу дела, иза цигахь суннат дина ду. Цул тӀаьхьа и шен когаш уьш дӀанисбинчул тӀаьхьа шен ши куьг шен шина голаш тӀе охьадуьллур ду цо. Цунна шен кеп ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх: كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара, إذا جلس في التشهد, охьахиъча, эттахьиг деша охьахиъча, وضع يده اليسرى على ركبته اليسرى. Шен аьрру куьг шен аьрру голан тӀе охьаделлара цо. ووضع يده اليمنى على ركبته اليمنى. Амма шен аьтту куьг, иза шен аьтту голан тӀе охьаделлара цо, وعقد 53 وأشار بالسبابة. Амма шен аьтту куьг аьтту голан тӀе охьа а дуьллий, 53 и дагардалар гойтуш Ӏарбойн кеп ю. Церан хӀоранний шен кепаш хилла. Масала, 40 цхьа пӀелгаш гойтуш хилла цара, 50 цхьана кепара гойтуш хилла цара. Иштта оцу хьадисехь 53 дагардалар гойтуш санна, пайхамара шен аьтту куьг охьаделира оцу аьтту шен голан тӀе аьлча, Ӏелам-наха хӀун боху, Ӏарбоша 53 эр ду сан оьрсийн маттахь. Муха гойту боху? Иштта хӀара куьг хилча, иштта вай, хӀара иштта хьалаьцча, хӀара хӀокхо гойтуш дерг хӀун ду? 53 бохург ду хӀара. Эцу кепара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, охьаделлара иза, хьажо пӀелг хьала а айара цо. Хьажо пӀелг хьала а айара. Цундела оцу хьадисо вайна гойту, пайхамар, Ӏалайхиссалату, шен ши куьг голаш тӀе охьадуьллуш хилар, аьрру куьйгаш муха дохкур ду, голаш йисте охьадохкур ду шен, кеп гойтур ю вай. Аьрру куьг пӀелгаш тӀеттахӀиттина а долуш, тӀеттадахана а долуш пӀелгаш, къилбехьа а долуш охьадохкур ду цо. Амма аьтту куьг шен цӀаза пӀелг, цӀе йоцу пӀелг, юккъера пӀелг буй бийр бу, амма хӀара нана пӀелг, хьажо пӀелг бухе, метта йисте, иштта, иштта охьа а беллина, кхуза биллара, муьлххачу кепара билличи, вайна мегаш делахь, еза йолу кеп, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийнарг, иштта охьа а беллина, шен хьалаойур бу цо. Иштта и хьалаайар хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела цхьаъ варе, Дела цхьаъ ву бохуш, Ӏибадат деш верг цхьаъ ву. Шахадат доьшучу хенахь ойуш бу иза? Бу. Охьабахана бу. Охьабахана бу. Цо пӀелг айара, хьажо пӀелг эр ду-кх цунах. Хьажо пӀелг бу иза, тасбихь до пӀелг бу аьлла Ӏелам-наха. Мусаббихьат олу цунах, Ӏарбоша саббабат олу цунах. Иза айара хан муха хир ю? Масала, ашхаду ан ла илаха иллаллах, ас тешалла до шена Ӏибадат дан хьакъ Дела ца хилар, иллаллах, АллахӀ воцург аьлча, иллаллах, и хӀамзата, иллаллах, цигахь хьалаойур бу цо и пӀелг. Жимма чу таӀийна хьалаойур бу цо, чу таӀийна. Хьала а айина латтор бу цо иза. Маццалц латтор бу, ша кхолу ракаӀате хьалагӀатталц ира хьала а айина латтор бу цо иза, я салам даллалц, шолгӀа аттахьиг дагахьа, салам даллалц хьала а бахана латтор бу цо. ДӀасабеттар бац, уьйр бац, метха хьебийр бац, хӀунда аьлча иза макрухӀ ду, нежелательно, оьрсийн маттахь аьлча, дика дац иза, чӀогӀа ламаз дохадарна кхерам бу, дукха движенеш еш хилча цигахь. Цундела цхьаболчара леладар бохуш, цхьана кхечу мазхӀабехь хилар, цхьа кхечу Ӏилманехь хиларх бохуш дерг, ШафиӀи мазхӀабехь дерг, метха ца хьебеш, ира а бахийтина латтор бу цо хьала. ТӀаккха цунна хьажар муха хир ду, вай ма хаъара ламазехьа, и ламаз чекхдаьллалц ахьа и хьаж тухуш йолу метте, сужуд до метте хьоьжуш Ӏар суннат ду вайна. Цига хьежа везаш ву. Амма и пӀелг ойучу хенахь оцу пӀелга тӀе хьажа везаш ву. Хьайн хьалагӀатталц кхола ракаӀате. Кхола бисмилла хьалагӀаттале, хьалагӀатталц цунна тӀе хьоьжуш Ӏийр ву. ПӀелг хьалаайча, цунна тӀе хьожур ву, и цунна тӀе хьоьжуш Ӏийр ву хьалагӀатталц. Я салам даллалц цунна тӀе хьоьжуш Ӏийр ву. Иза ламазехь суннат ду вайн. Эцу кепара охьахуур ву иза, шен букъ нисбина, голаш йисте пӀелгаш охьа а дахийтина, къилбехьа дирзина, дӀасадахана а доцуш. Ӏеламнаха бен дӀасадахана дийр дац. ХӀунда аьлча и пӀелгаш дӀасадахана хилча, къилбехьа дирзина ца хуьлу. Уьш ша пӀелгаш тӀеттӀадахийтина а долуш, шайн хилча нисса къилбехьа вирзина хуьлу хӀара. Дерриге а межеш къилбехьа йирзина хила езаш ю. Эцу кепара охьахуур ву иза. Иза охьахаар ду. Цхьа рукн ю-кх иза. Юха оцу охьахаарехь ахь деша дезаш дерг аттахьиг ду-кх вай. Дуьххьара эттахьиг далахь, хьан ламазехь, ахьа ма-аллара, кхо ракаӀат долчун, диъ ракаӀат долчун, цигара хьалавахар муха хила деза, хьалавахар гӀолехь кеп муха? ТӀаккха дуьххьара эттахьиг дешначул тӀаьхьа боху ду сан. Эттахьиг деш ваьлча, масала, хьалхара эттахьиг далахь вай иза. Хьалхара вахар далахь, юха хьалагӀатта везаш ву-кх иза кхоалгӀа ракаӀатан. Цунна хьалагӀаттар муха хир ду, ша и деш ваьллачул тӀаьхьа, Аллаху акбар аьлла, Аллаху акбар дӀа а долош, дӀа а долош, шен ши куьг латта тӀе а дуьллуш, куз тӀе далахь, хьалха шен ши куьг дуьллуш, оцу шин куьйга тӀе а тевжаш, хьалагӀоттур ву иза. Уже хьалагӀоттучу хенахь ши куьг ойур ду цо. ХӀунда аьлча вай цхьа ракаӀат а деш, шолгӀа ракаӀате хьалавеча ши куьг ойуш дац вай. Но дӀадоьхкучу хенахь санна дала ши куьг ойуш. Амма вай ши ракаӀат ламаз дина, ши ракаӀат дина, аттахьиг дешчул тӀаьхьа кхоалгӀа ракаӀате, шин ракаӀател сов дала хьалавоьдуш, цо и ши куьг ойур ду, ша дӀанисвалале цхьаволчо дӀанисвеллачул тӀаьхьа ойу, иза хьалагӀоттучу хенахь айа дезаш ду цо. Хьалавоьдуш, хьалакхаччалц собар ца деш, хьай. Маца волал веза цигахь тӀаккха? Хьалавоьдучу хенахь уже. Хьалавоьдучу хенахь ойур ду цо. Хьалавоьдучу хенахь. Лаьттара охьадехкан, хьалаван волуш, шаьхьа ца хьалайдеш хьалойур ду цо. Хьалойур ду и куьйгаш, амма Аллаху акбар, цо олуш долу Аллаху акбар, иза хьалаайа вала дӀаволуш, и дӀадолор ду, ша хьалакхаччалц дӀахьур ду цо иза. Аллаху акбар аьлла, шен доькъур ду цо и Аллаху акбар, мел дуй дӀанислур ду шен аьлла. Эццахь хьалагӀур ву иза. Кхин цхьа хаттар ду кху хьокъехь, оцу кепах лаьцна, тӀаккха имаман тӀаьхьа хӀоьттина волчун цхьа а башхалла юй ифтираш дарехь, таваррук дарехь а, тӀаккха сужуду сахӀви деш, вицваларан сужуд дешчу хенахь а, цигахь а муха кеп ларъян еза, масала, таваррукера дӀагӀур ву-кх и цига, ткъа юханехь таварруке охьахуур ву и, цигахь муха кеп ларъян еза? Масала, вай ламазехь, цхьаволчунна шен ламазехь дисина хӀума далахь вицвелла, тӀаьхьаренна сужуд дан дезаш хилла цо. Я аттахьиган охьахаа везаш хилла иза. Масала, шен сужуду сахӀви дан дезаш верг, оцу аттахьиган охьахууш, ифтираш дина охьахуур ву иза. Ифтираш бохург ду, аьтту ког дӀа а хӀоттина, аьрру ког тӀе охьахуур ву иза. Хьалхара аттахьиган охьа муха хаьара, и санна, хӀунда аьлча иза юха шен сужуд дан дезаш ву иза. Шен сужуд дахь, кхидерг дахь, шен вицвелла долу хӀума кхочушдан дезаш ву иза. Я сужуд дан дезаш ву иза. И сужуд дан дезаш хилча, ифтираш дина охьахуур ву иза, юха шен шиш вицвалан сужуд дича, охьахуучу хенахь таваррук дина охьахуур ву. Таваррук бохург ду, аьтту ког дӀа а хӀоттина, аьрру ког аьтту ког бухахула ара а боккхуш, шен варийна тӀе охьахаар. ТӀаккха шен салам лур ду цо. И цхьаъ ду. ШолгӀа, масала, жамаӀатехь валахь, тӀаьхьа висина ву, цхьана ракаӀатан тӀаьхьа висина, я шина ракаӀатан тӀаьхьа висина. Имамо шен тӀаьхьаренна ламаз салам далле хьалха долу аттахьигахь таваррук дина охьаховшу, амма хьо ахь таваррук дийр дац. ХӀунда хьо тӀаьхьа висина ву, хьо кхин хьайн дӀаваха везаш ву, хьайн ламаз кхин ракаӀат тӀе дан дезаш ду ахь. Цундела иштта тӀаьхьа висина волу маъмум тӀаьхьахӀоьттинарг, цо ифтираш дийр ду. Аьрру ког тӀе охьахуур ву иза, хӀунда аьлча хьалагӀатта везаш волу дера иза. Цул тӀаьхьа ша шен ракаӀат кхочушдинчул тӀаьхьа таваррук дина, шен ламаз ма-хиллара дӀадерзор ду цо. Амма шен хьалхера дуьйна дӀаволу, дӀадоьхкуш хенахь дуьйна имамаца хьавогӀуш валахь, цо санна дийр ду. Иштта хир ду дуй? Амма имамаца ша жамаӀатехь дуьххьара дуьйна хьавогӀуш верг имаман тӀаьхьа висина воцуш валахь, имамо деш дерг дийр ду цо. Хьалхара аттахьигахь ифтираш дийр ду, аьрру ког тӀе охьахуур ву, шолгӀа аттахьигахь шен варийна тӀе охьа а хууш, аьрру ког, аьтту ког бухахула ара а боккхуш охьахуур ву, таваррук олу цунах Ӏарбоша. Мегар ду, Дела реза хила, дукха хьажа тӀаккха хӀинца. И ташаххуд, и аттахьият, цунна дешар кеп, ша и дешар муха хила дезаш ду цунах, лахара ларбан безаш болу барам, кхоччуш болу барам муха бу цунна? Цул тӀаьхьа, иштта охьахиъчул тӀаьхьа, шен тӀаьхьаренна, хьалхарчуьнгахь хуьлийла, тӀаьхьаренна хуьлийла иза. Цигахь аттахьиг доьшу вай, ташаххуд олу Ӏарбоша. Ташаххуд хӀунда олу цунах? Шахадат далар долу дера, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан долу дера, оцу аттахьигахь ташаххуд олу, и тола дина, Далла дера цхьаъ валан шахадат долу дера иза. Цигахь аттахьиг доьшур ду. Аттахьиг ваджиб ду вайн. Цигахь и дешар ваджиб ду, рукна ю иза. ИтталгӀа рукн ю иза ламазехь. ТӀаьхьаренна долчу аттахьигахь, ташаххудехь и дешар охьахиъчу меттехь. Рукн ю иза. ХӀунда аьлча, Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх: «كنا نقول قبل أن يفرض علينا التشهد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم: السلام على الله قبل عباده، السلام على جبريل، السلام على ميكائيل، السلام على فلان. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا السلام على الله، فإن الله هو السلام، ولكن قولوا التحيات لله», аьлла хьавеана. И бохург ду, Ибн МасӀуд вет, тхуна аттахьиг, ташаххуд парз далле хьалха. Парз далле хьалха Делан элчанца оха алара: «السلام على الله», алара. Салам ду Далла. Салам ду Жабраилна. «قبل عبادي وعلى عباد الله الصالحين», алий олуш хилла иза. Салам ду Микаилна. Салам ду хьенехана бохуша, уьш дара шайн аттахьиг. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира тхоьга: «السلام على الله» ма ала. «فإن الله هو السلام», Аллахьана салам ду ма ала, Аллахь Дела ша ву ассалам. Салам, ассаламу цӀе ю цуьнан, массо а цатам болчу хӀуманах, массо а вочу хӀуманах цӀена ву и Дела боху ду. Делахь аша ала: «التحيات لله», цигахьа тӀедиллина ду иза. Оцу хьадисо вайна хоуьйтуш дерг хӀун ду, оцу Ибн МасӀуда тхуна парз далле хьалха оха дешар аьлла, цо хоуьйту вайна иза аттахьиг дешар цигахь парз хилар, рукн хилар. ТӀаккха оцу аттахьига шен ца хилча йиш йоцуш цхьа кӀеззиг барам бу цунна, цунна дукха барам бу, шен шуруташ ду цигахь. Ӏелам наха, Дела реза хуьлда царна, цара хьахдо оцу аттахьиганна, ташаххуде уггар лахара барам: «التحيات لله، سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Иза уггар лахара барам бу цунна. И бешчи хьан рукна кхочуш хуьлу цигахь. Делахь шен еза йолу кеп ю цунна. Еза йолу кеп ю, иза цунна кепаш дукха ю. Бес-бесара асхьабаш, Ибн Ӏаббас, Ибн Ӏумар, Ӏумар, кхечо, пхиъ бес-бесара аттахьиг кеп ю. Делахь имам ШафиӀи, вай мазхӀаб да волу, Дела реза хуьлда цунна, цо церах хаьржина долу Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар девешин кӀанта, цо дийцина долу хьадис хаьржина цо. Цо дийцина долу Делан элчан аттахьиг иза хаьржина. Ибн Ӏаббас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вара: «يعلمنا التشهد كما يعلمنا السورة». Делан элчано, Ибн Ӏаббас дуьйцу, Делан элчано тхуна аттахьиг, ташаххуд Ӏамадира, Ӏамош вара, Къуръан чуьра сурат Ӏамадарх тера. Оццул чӀагӀдина иза. «فكان يقول», и олуш вара: «التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». И кеп имам ШафиӀис хаьржина ю цигахь, еза йолу дера. И хӀунда хаьржина? Оцу Ибн Ӏаббас дийцина долчу хьадисехь «التحيات المباركات» бохуш дерг, и «мубаракат» бохуш долу дош тӀетохар бахьана долуш. ХӀунда Къуръан аятций дохуш ду аьлла цо. ХӀунда Къуръан чу аят ду-кх: «تحية من عند الله مباركة طيبة», аьлла. Лерам бу тахьият. Лерам бу Делера беркате болуш, цӀене болуш аьлла. Цундела Ибн Ӏаббас дийцина долу ташаххудехь ду «التحيات المباركات الصلوات», уьш цхьаьний даьхкина дера. Иштта имам ШафиӀис хаьржина ду. Цул тӀаьхьа имам ШафиӀи муьлххачу кепара и дилличи, оцу кепашах кхачо еш делахь, хӀара деза ду шуна аьлла, иза юьззина йолу кеп ю цунна. Ташаххудан. Цул тӀаьхьа и ташаххудан дешарна кхидолу Фатихьат дешаран шуруташ хиларх терра оцунна ду. Дуьххьара хӀун ду, и ташаххуд доьшуш алфазаш тергал дан дезаш ду уьш. Ӏарби маттахь хила дезаш ду уьш. Ӏарби маттахь хила дезаш ду. Ӏа ницкъ кхочуш валахь, Ӏамо хан елахь, Ӏарби маттахь деша дезаш ду иза. Ницкъ ца кхочуш валахь, я керла ийман диллина Ӏамо хан йоцуш висна иза, я Ӏамо Ӏелам нах бу, тӀаккха маьӀнеций мегар дара цунна иза. МаьӀнеца мегар дара. Цул тӀаьхьа Ӏарби маттахь хила дезаш ду, вай хьахийра иза, шен лерган хезачу барамехь деша дезаш ду иза. Хьайн дагахь дешарх, Ӏа маттаца дешарх кхачо хир яц, Вай Фатихьат дешар муха хилар, хьайн лерг уггар лахара барам, хьайн лергашна юкъа барамехь хьо хезаш валахьа, уллехь гӀовгӀанаш йоцуш, хьайн лерг барамехь, хезаш барамехь деша дезаш дара иза. Иштта аттахьига иштта ду. Хьайна хазийта дезаш ду. Дагахь дешарх, цунах кхача къираат дешар эр дац цунах. Цундела иштта и дан дезаш ду, тартиб лардан дезаш ду, тартиб догӀо мегар дац, маьӀна хуьйцуш долу тартиб аьлла Ӏелимнаха. Ашхьад хьалха даьккхина, аттахьиг тӀаьхьатеттина, иштта мегар дац цигахь. МаьӀна хуьйцуш хилча, вай ца магадо иза, амма маьӀна хуьйцуш дацахь, Ӏелимнаха цигахь иза хӀума дац аьлла. И ташаххуда, кхин шен шарт дара цигахьа, вахьа хиъна деша дезаш хилар иза. ХӀунда аьлча вахьа хиъна бен дукхахьолахь и доьшуш дац, цундела цхьаболу Ӏелимнаха иза хьахдо цигахь, вахьа хиъна деша дезаш ду иза. Вахьа хаар рукн яра, йо цигахь и ашхьад дешара, иза оцу аттахьиг дешарна шарташха шарт ду иза. Цхьа хӀума дагадайти-кх ас хьуна дукха хьажа тӀаккха, сужудера хьалавогӀушехь, цо хӀун гойту хӀинца ахь бохучун, иштта ду бохуш ву-кх со, хьалавогӀушехь волал мегар дац-кх, охьахиъна. ТӀаккха хьан аттахьиге кхочуш хир дац, ламаз духур ду-кх хьан тӀаккха. И меттиг билгалъе. Фатихьат деша муха ца магара, хьо хьалавагӀале, хьалакхачале, хьалаволавала. Иштта аттахьигга, хьо вахьа хиъна валлалца, ша вахьа хаар кеп ахь хьалаццалца, деша, дӀаволавала мегар, дешча я лорур дац иза, юха деша дезар ду хьан иза. Иштта вахьа хуур ву цигахь. Вахьа хиъча цигахьа салават диллар догӀу. И аттахьигга эцу барамехь дерг. Уггар лахара барам, буьзна барам, хьалхараш долчу аттахьигахь иза ду цигахь. И хийцалуш дац цигахь. Башхалла мичахь хуьлу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дилларехь? ХӀунда аьлча хьалхара аттахьигахь и салават диллар суннат ду, абӀашах ду иза. И ца диллича сужуду сахӀви дан дезаш. ШолгӀа аттахьигахь, я ши ракаӀат бен доцучу ламазехь важиб рукн ю иза. Иза рукн 11-гӀа рукна ю иза. 11-гӀа рукн ю салават диллар. Оцу аттахьиггана вахьа хаар цхьа рукн ю вай, аттахьиг дешар, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар. Иза цунна шен барам бу. Лахара барам бу, лакхара барам бу. Уггар лахара барам хьалаьцча, «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад» алара, иза важиб ду цигахь. Юха «ва Ӏала али Мухьаммад» алара, «ва алихи» тӀетухара кхин суннатехь, чӀагӀдина суннат ду вайн. Деза ду иза. «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад ва Ӏала алихи» алара, иза уггар лахара барам бу иза. Амма лакхара барам хӀун бу цунна? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн дийцина долу хьадисехь ас-салату ибрахимия. «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад ва Ӏала али Мухьаммад, кама саллайта Ӏала Ибрахима ва Ӏала али Ибрахима, ва барик Ӏала Мухьаммадин ва Ӏала али Мухьаммадин, кама баракта Ӏала Ибрахима ва Ӏала али Ибрахима, иннака хьамидун мажид». И барам уггар лакхара барам бу, иштта дуьллуш хилча гуттар дезий хир ду иза. Вай аттахьиг доьшучу хенахь ши аттахьиг долчу ламазехь салават дуьллу вай, амма цигахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, доьзална салават диллар ца хьахдо цигахь. ХӀунда аьлча и хьалхара аттахьиг, Ӏелимнаха аьлла, дайдарна тӀедоьгӀна ду иза. Доцу аттахьиг дешар ду иза. Цундела сов хӀумаш доьшур дац цигахь. Къуръан дешар макрухӀ ду. Вахьа хуучу метта, аттахьиг доьшучу метта Къуръан доьшуш дац. Цундела хьалхара аттахьиг дешча, шен пайхамар салават дуьллуш, «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад» аьлла сацор ду цигахь. Хьалхара аттахьигахь. ШолгӀа аттахьиг доьшуш, «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммадин ва Ӏала али Мухьаммад» аьлла, и ала пайхамар доьзал, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀетухур бу цигахь. ХӀунда аьлча тӀаьхьара дерг иза дахдан йиш йолуш долу аттахьиг ду иза. Цул тӀе тӀетухур ду я салату Ибрахима, вай муха элира, цо яра цуьнца? Ас-салатул Ибрахимия. Иза доьшур ду? Иза доьшур ду. Шен сов валуш вала. Сов валуш вала, иза доьшур ду цо. Юха оцу салават диллина шен бехкамаш бу. Вукхахь ма-хиллара, шен лерг барамехь, хезчу барамехь, даг чохь ца доьшуш, маттаца хьайн бага а гӀаттош, хьайн хезчу барамехь и доьшур ду цо. Аттахьиг дешчул тӀаьхьа тартиб ларъе, аттахьиг хьалха даккха мегар дац цо иза. Шен аттахьиг деш шахӀадат далийна, цул тӀаьхьа доьшур ду цо иза. Ӏарби маттахь хир ду иза, ницкъ кхочуш волчунна и дешар. Вахьа хиъна доьшур ду цо иза, аттахьиг доьшуш ма-хиллара. Иштта и 11-гӀа рукна чекхйер ю тӀаккха. Мегар ду тӀаккха. ДоӀанаш ма дай вай цигахь. И доӀа хатта гӀерташ вара со хӀинца, тӀаьхьара ташаххуд дешначу хенахь, и вай тӀаьхьара хаттар ша хир ду хӀара. Доьшуш доӀанаш ду-кх цигахь. Муьлха доӀанаш дезагӀа ду, хӀун доӀа деша мегар ду цигахь, мегар дац, муха деша деза, цунах лаьцна ойла дара. Цул тӀаьхьа салават диллинчул тӀаьхьа, тӀаьхьара долу хьалхара аттахьиггахьа, салават диллинчул тӀаьхьа, «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад» ма аьлла, цигахь саца, цигахь доӀанаш дийр дац, цигахь аят доьшур дац, хӀумма доьшур дац, цигахь хьалагӀоттур ву и шен. Амма тӀаьхьара долчу ташаххуда, аттахьиггахьа, салават диллинчул тӀаьхьа, салават, «Иннака хьамидун мажид» аьлла, дегӀан салават дуьллийла цо, доцуниг дуьллийла цо. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу доӀанаш ду цигахь. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏумарс дийцина ду иза: «Иза ташаххада ахьадукум, фалятаӀавваз мин арбаӀин». Аша ташаххуд деш, аттахьиг дешча, деа хӀуманах ларлойла аьлла цо, деа хӀуманах ларлойла. «Ӏазабин нари ва Ӏазабил къабри ва фитнатил махья вал мамати ва фитнатил масихид дажжал, сумма ядӀу ли нафсихи бима ахьабба». И бохург ду, пайхамар аьлла-кх, аша аттахьиг дешчул тӀаьхьа деа хӀуманах ларлолаш. ЖижагӀатан Ӏазапах, кош Ӏазапах, вахаран, валаран долчу Ӏазапах, питанах. ХӀунда аьлча дуьнен чохь питанаш ду, лечу хенах хьо гал ца валийта дегӀа аьлла пайхамар. Цул тӀаьхьа дажжал, лелар волу дажжал ваьлча, оцунна питанах ларве аьлла, и доӀа делаш аьлла-кх цо. Кхечу хьадисашкахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду-кх, и хӀума аьлла верг, и деа хӀуманах ларвинарг Дала ларвийр ма ву аьлла. Иштта мин Ӏазаби, кош Ӏазапах ларве бохуш цо, и даим доӀа деш валахь, Дала и велча оцу каш чохь, кош Ӏазапах ларвийр ма ву аьлла, тӀелаьцна ду иза. ЧӀогӀа деза доӀа ду иза. Цул тӀаьхьа турпал Ӏела, Дела реза хуьлда цунна, дийцина долу хьадис ду, кана Расулуллахи саллаллаху, Делан элча вара, ша ташаххуд деш ваьллачул тӀаьхьа. Салават диллина ваьллачул доӀа дора цо: «Аллахумма гӀфир ли ма къаддамту, ва ма аххарту, ва ма аӀланту, ва ма асрарту, ва ма асрафту, ва ма анта аӀламу бихи минни, антал мукъаддиму ва антал муаххиру, ла илаха илла ант», аьлла, доӀа ду иза дича. Цул тӀаьхьа шен луъучу кепара мелла дегӀан доӀанаш деш Ӏад Ӏан йиш йолуш ву иза. Ша валахь ламаз деш, я маъмум валахь, жамаӀатан тӀаьхьахӀоьттина валахь. Эццахь шен дуьнен чохь дезарг, эхартахь дезарг, делахь эхартахь дерг шен дукха хьехадар, дукха Деле дехар дика ду аьлла Ӏелимнаха. Делахь шен дуьнен чохь кхочуш хила лууш долу хӀума а доьхур ду цо, хӀунда аьлча пайхамар аьлла дера: «Сумма ядӀу ли нафсихи бима», шен деза долу хӀума цул тӀаьхьа доӀа дийр ду цо аьлла. Ӏарбойн маттахь деш ма ду? Иза доӀанаш, вайн ма-хаъара, доӀа а, дерриге ламазехь мел хуьлуш долу хӀума Ӏарбийн маттахь хила дезаш ду. ХӀунда аьлча пайхамар аьлла: «Саллу кама раайтумуни усалли». Ас ма-дарра ламаз делаш, ткъа пайхамара Ӏарбийн маттахь дина. И доӀанаш а Ӏарбийн маттахь дийр ду цо. Къаьсттина маъсур долу доӀанаш. Пайхамарера хьадеана долу доӀанаш Ӏарбийн маттахь дийр ду шена хаахь. Амма ца хаахь, Ӏамо ницкъ кхочуш вацахь иза, цхьацца бахьанин тӀаккха кхечу маттахь дан мегар ду, оьрсийн маттахь при необходимости эр ду-кх цунах. Кхин Ӏамалуш вацахь, но Ӏама ца луш тахана ца Ӏа вац, Ӏамо меттиг ю, Ӏамо хӀума ду, тахана иза кхечу маттахь дан мегар ду ала меттиг яц вай. Цхьаъ и ду. Амма важа доӀанаш, пайхамаре хьадеана доцучу важа доӀанаш, уьш-м хьайна ца хаахь тӀехь, маьӀна деш, кхечу маттахь, цхьанне кепара хаахь ца ахь деша мегар долуш дац вайна. Уьш Ӏарбийн маттахь хила дезаш ду. Цул тӀаьхьа иза 11-гӀа рукна дӀайолу вай. Салават дуьллуш цунна бехкамашах, кхин бехкам бу-кх вай, «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад», я АллахӀ, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетам бе аьлла, и Мухьаммад цӀе яккхар, Делан элчан цӀе яккхар важиб, оьрсийн маттахь обязательно ду цигахь. Делан элчан цӀе йоккхур ю, я цунна сифат хьахор ду цигахь. «Аллахумма салли Ӏала наби» аьлла, «Аллахумма салли Ӏала расул» аьлла, «Аллахумма салли Ӏала Ахьмад» аьлла, цӀе йоккхур ю. Амма «Аллахумма салли Ӏалайхи» алар, я АллахӀ, цунах къинхетам бе ахь алар кхачо хир яц цигахь. Цунна цӀарца я цунца хоттаделла долу сифатах иза цо ала дезаш ду. Цигахь и кеппа «Аллахумма салли» аьлча, «Саллаллаху Ӏала Мухьаммад» аьлчи, Ӏилманаха хьахдо, иштта ду, делахь еза йолу вайна хьадисашкахь еана, «Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад» аьлла, иза диллар гуттар а деза ду цигахь. Мегар ду, Дела реза хуьлда. Цхьа хӀума тӀетухийла лаьара хӀинца, нах цхьаберш хир бу аьлла хета вайна, и тӀаьхьа доьшуш долу доӀа дуй, иза ца доьшуш, и суннат, и дитар ца дуьтуш Ӏер йолехь хилар, цхьа жимма цунна и сутара веш, оцу тӀехь хӀун ала мегар дара цаьрга? Вайна ма хаьара, масала, ларвеш хилча. Доккха хӀума хӀун ду? Дала вайна, вайх къинхетам бан, дуккха хӀума лардан, дуккха доӀанаш дина дитина вайна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, шорта дитина а ду вайна. Къаьсттина адама дуьххьара деллачул тӀаьхьа, барзах Ӏаламехь ду иза, каш чохь дерг чӀогӀа хала Ӏазап ду иза, къематде кхачале. Цундела пайхамар иштта тӀелаьцна хилча иза, кош Ӏазапехь, бес-бесара доӀанаш ду цигахь кхин, я АллахӀ, со кош Ӏазапех ларвина. И доӀа деш валахьа, оцу кош Ӏазапах и ларвийр ма ву аьлла, даим доьшуш валахь, мара. ТӀаккха уьш суннаташ ду уьш дерриге, тӀаккха вай хьаьвсича, хӀинца и декъа ваххаарехь долу суннаташ хьо дагардан волавелча, уьш дукха ду. Абу Бакар, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх, цул тӀаьхьа кхечара а аьлла иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дина долу цхьа суннат ша Ӏаддитча, тилар чу вахана кхоьру ша. Оццул чӀогӀа лардеш хилла. ХӀунда аьлча хӀора дийнахь и суннатех сов волуш вацахьа, эшам чохь ву хьо, эшаме дӀавоьдуш ву хьо. Цундела ахь хьалаьцча хӀинца ваххаарехь, цхьаболчара тергал ца до иза. Хьо оцу аттахьиггана ваххиъча, дукха суннаташ ду ахь. Когаш вахьбахкар суннат ду, голаш вахьяхкар шен суннат ду, цу тӀе куьйгаш дахкар, и куьйга пӀелгаш къилбехьа дерзадар, кога пӀелгаш къилбехьа дерзадар, эцу тӀе ваххаар хьо, аьрру кога тӀе ваххаар, юха и доӀа дар, уьш дерриге хьо дага цхьаьна меттехь гуллуш долу суннаташ инзаре дукха ду уьш. Ахьа ваха а вахана цхьа хӀума нийса ца дича, масийтта суннат галдоккхуш волу цигахь. Цундела чӀогӀа лерина, чӀогӀа лерина, ламаз Ӏамина вер вац алара вай дайша. Вер вац, хӀунда аьлча дукха ду цунна хеттарш, дукха волу, иза ламаза тӀе ца Ӏотталуш хӀума а ца дуьсу. Цундела юхара и санна передача дуккха мелла а дукха езаш ю, хӀунда аьлча ламаз коьрта ду вай. И ламаз нисделчий бен кхин йолу Ӏамалш вай нислуш яц. И ламаз галдеш кхин дерг галдолу вай. Мегар ду, цу тӀехь вай хӀара таханлера передача дӀаерзор ю, Дала мукъалахь, дукхахьаш хьуна Дела реза хуьлда передача. Дела реза хуьлда, малхбузехь хьовсарна, Дала вай Ӏамал-Ӏибадаташкахь нисдойла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, Ӏодика йойла, марша Ӏойла.